Har du altid drømt om at være med i Monopolet? Hvad tænker Monopolet er det rigtige at gøre? De Garden Curlers. Er du med mig? Jeg er med, ja. Præsenterer vejret. Jeg synes, sådan et lidt myre, der kommer. Eller lægges der. Og plads. Og sæt. Slå til nu. Så att man bara tar med lovande unga idrottare som har klarat IOKs kriterier, utan som sagt. I vantast.coms app. Och det är perfekt att stå för dig. Det har det varit uvärdigt också för de personer som Danmark hjälper, alltså som får uppehållstillåtelse, fördi det betyder att vi bruger ofattbart mange resurser, som på andra sätt.